tātou talo. Le atua lo fae. O lava o le atua o le amio tonu. O lava o le atua o malo mātunu uma. A wai whanau na watu. Tai o tunu ma le langi uma. Ia te oe e te whesoa soa ni mai. Whafte tere te mai nei tai aua e fua e mai mo nei Palemene. O fale au na tō fia le tunu. Ia walawa le whaatino ina o mātou wala uina. E ala le mātou ngā ruenga. I ia ma sanga whawhataia o te mai. I le ufafo ma le ufale, le whaatino ina o whe au ma ngā ruenga sa ngalu e lau Palemene. Sui ma maru uma nei Palemene. Ia whawhatai tele te mai. Mātou te tonu lava, e ngona lava lo mātou mawhanawhana. I lo pai mai, ma lo fisoasani mai. Ia ma lo taitolua ina lo mātou whatau waa te mai. O loa lava na sira fia le li e lo mātou tui nātu pēr ia te oe. O mātou whai unga, o mātou whiwhilinga, ma me uma lava te mai. Mātou te tui nātu lava ia te oe le li e. Nei a maila wami a tonu. Nei e whaatino ia mātou whai ngā whiwhilinga, ma mātou whai unga whai le li e. O lava ni whai ni o mātou winga whaatangata. Po ni o mātou winga whaapolkiki, po alawa. Ai mātou te whesiri atu te mai ia te oe. Whaali maila ua mi tonu. Whaali maila o whina ngalo pa ia. Ne whapenao na whaia mātou whiwhilinga ma mātou whai unga. I lo whina ngalo mala ua mi tonu ne li ie. Ai e fsoswani mai fo il tamai. Ma e ai aina o mātou loto. Oi mātou tai o le tunu. Ne e mātou langona ina. Lo whetalai mai mo lo fsoswani mai. Ia mesa lava ia mātou langona pēr toa mālie. Ma le toa file mu o lau fio lo mātou tamai. A fio mai ngā pa ia, fio mai te whesoaso ni mai, whalai au tai o loo tunu. Whamanuia ta po inga, si o mātua tunu le li e. Whamanuia fo le ufafo ma le ufale o loo tunu le aso i whe au mga ruanga. Whamangalo lau Palemene ta mai. O ani o mātua leu, o ani o mātua se le li e. O mātua tuli vai atu i au ruma ta mai. Whamangalo lau Palemene. E ala lava Yesu ke reso lo mātua le i mo lo mātua whaola. Amen. O te whasisila atu, ua mataria nei tau manga al fono ao fai tu la fono. O te tofu ia walua ai matau ia vae. Le anga whengita le apu ngata o laua whelua o pa ia fsanga i o maota. A whai fo ia le tali mataonge e ta tala matana nefu. Ina nei tū le toa nai le auwai maunga. O na taritua lea o e nā li o a inga. E ui le au na whasawali ma whatatal te fue i taritari a ai. Ai o le loto whaftai. Ua ma whai o na tātou sirwhai i le matango fio le tua le nei tai au. O lona lava alofa. Ua sirwhai ai lo tātou maota i le file mu ma le ori ori. E pei o na tātou whaamua ai le vi inga ia te ia. O le laualunga lea o le whaamumua i tangata. O le pale li o lana fuafuanga pa ia. E leto e tausulaina pa ia o le maota le nei tai au. Ai ofo lofa mwhaatalo whātu. Le fio lau fionga o te mai tai Palemia. Fio lau fionga sui Palemia. A fio minstalo kapeneta. Whapea foi e fionga i minstalo lango. Fio lau fionga le tai le tua ngai. Sui tai ma sui ma maru uma o le Palemene. Ma loso i fua i lo tau langi mama. Whaintar whaafonga tapo e mai ala na fionga i le ama malu le malo ma le masiofo. Sui tofia ma lona whaletua. Whamsinsili ma le mamalu le whamsinonga. Whapea foi le paia o le tunu o wa ainga ma tama. O tama foi ma ainga. Le usonga atu mua ma pule i tu au ma la taua. Ainga i le tai ma le vao fonti.
Tapo inga ala whainga luenga lea tua i so se whata whaitau langa. E ofo alofa ma whata alofa atu lau Palemene le nei tai au. E iei tatununga ua maleifua mai le manuia le nei asu fou. Vi ia le li i mea sili ua ia whaia. E whata alofa atu i tapo inga o sui mtanga luenga tato whatasi le nei tai au. Ma lor sui fua manuia. E iei fwoi nisi o sui mamalu o le mwhai on tato o Hawaii ono ngase o le tino ma tua ngia le maarofia. Ia alofa ngia le tua. Ia pa i atu iai lona a alfa malo lo ma ia iai lona anga le lei. Nei aso ma le alofai wal Palemene tato le lafo i le tua no tato wha me moe. Ua nao i tato oni au na. A o ia e manu ia ai. Manu ia le sunga fono le tato maota le nei tai au. Manu ia le tapo i mai le tunu i ona tafa e fia. Isi whasisilanga al Fonotaga. O le aso whareile lua suiva a perila, lua, na o li potina mai ai whai tionga tustusia, a se tasi o suima malu e whatau i le langa ino sem ta upu tau tūlanga alo ia. E tu saim tu lafon tu mau, tasi fitu walu, pui tasi. O le aso ngafua, lua me, lua, na o tauri mai na ai tali tu susia, a sui mamalu o lo whaasanga i ai whai tionga, e pe o na tausanga ina mo se ilo ilonga al Fonotaga mo sana whai unga i nei lama mta upu. Bo se fia al Palemene, o nei mta upu na tawala mai suis fono, mo le tumalo pa lota o nganga e maunga numero tasi. O le fionga fo ile sui Palemia, ona po tuala te vanga Iosefo Bonifacio. E whasanga le suis fono mo le tumalo pa lota o le pā. Le sunga ia ona po tira epa fatia lofa, au e lua sa ilele malia ngoi. Ma le suis fono mo le tumalo pa lota o faleata numero tolu. Le tofa ia lela le pule rimoni a iafi. I le usta ia, o ai ingo tula fon tu mau tasi fitu walu pui lua. Na ilo le Fonotaga le tūlanga, o le neim ta upu mo sana whai unga. Po ua whesiringi ai tūlanga lo ia o le Palemene. Tu saip tu lafon tu mau tasi walu tasi pui tasi, e ta tau le Fonotaga o ne li poti atu le neim ta upu le fono au, i se awa noa mua lava e mawhai ai. Pe a whai, ua i ai lan whai unga e whapea, ua whesiringia tūlanga lo ia le neim ta upu. O lea, o te li poti atu le neim ta upu i le fono au e whapea. I le maea ilo le neim ta upu, ua taunua tuai whai unga e whapea, ua whesiringia tūlanga lo ia le Palemene i le neim ta upu. O le mea lea, tu saim tu lafon tu mau, tasi walu tasi pui loa. O le atu ina tuai le neim ta upu komiti tūlanga lo ia, ma mio tau loa, mo le ilo le ina ma toi li poti mai i fono au, i se aso fono so ai. O ta iala o ilo longa al komiti so sue tūlanga lo ia ma mio tau loa, e au fi ai, mua. Sila i le a fia, ma le solia o tūlanga lo ia o le fono au fai tūla fono i le neim ta upu. Lua, sila i le a fia, ma le solia o winga le mi ngao, whaasanga i le Palemene i le neim ta upu. Tolu, sila i a fianga o tūla fono pule, ma tūlanga lo ia o le fono au fai tūla fono tasi iwa o no o i le neim ta upu. Sila i a fianga o se suis fono ua whama o nia solia o tūlanga lo ia o le fono au fai tūla fono ma winga le mi ngao whaasanga le Palemene ona o le neim ta upu. 5. Sila i a fianga wha tūla fono o le neim ta upu i se amionga po ni amionga le tau na whaia e se suis fono le Palemene. Ono, le tuina mai o se whai unga talwhia ngai e tusai o a fianga o le neim ta upu. 7. Ia toi li poti mai le komiti o sue whapitoa i le fono au i le aso fono e so ai. Tu sai tu lafon tu mau tas fitu o suafa suis fono o tau e lalo o to fia ma filfilia le komiti tu langa lo ia ma mio tau loa mua.
Ona po valasi lo apit fanua tonga manga ta fito o le afai masui o le taitai o le maota. Lua, ona po lau tafi fio se lafi persaor, e taruai o lo afia o le taitai o le tuangai i le neim ta upu. Ma whapea foi na afia le sui taitai im ta upu whawham sinonga e a afia le neim ta upu. O le mafu angalea o le tua fia o le sui mamalu mo whailo atu e whai masui o le taitai o le tuangai. Toru, ona po tu anasi i leota. Fa, ona po fai malo toa, kika i e mai mastawas a kau. Lima, to fa ale vena ale. Ono, to fa se wa muli fasi toma. Fitu, a fionga ma ngele se kati fiaui. Valu, a fionga masina lupe, makesi masina lupe. Iva, a fionga anga seata vale lio tanuwasa peto. Me te watu tau tula melo whionga sufung. Tai tula melo whionga sufung kitai. Laua whionga le whonga whitalai. O te tula iatu ma le whaaloalo e whātū le lafo. Ina ia whātātia i lunga o le laulau a whono. Le whaitionga tustusia le sui usufono. Mo le tū malo pālota o nganga e maunga nu mela mua mua. Whātasi matali tustusia le sui usufono. Mo le tu palota, le tu malo palota o le pā. Ma le sui usufono, mo le tu malo o faleata numela tolu. Ma ia wha maonia le fono au au, le komiti ua tōwhia mo le nei ngā luenga tāua. E tau lai foi, o le tāua o le nei ma tā upu. Ina ia whātātia ese tu la fono tu mau tōru sifuru pui pui lua. Ma vano ai le toe taua o fia o le Palemene le asafuru ma le fitu o me lua o lua lua. E toe li poti mai komiti o tu langa aloa ia. Ma mi o taua loa. Ma le whaalo lava lau a fia. Whalua le fionga i minsta o whatoanga ma whainga whaiva. Sili, o la whamaunia le lafo e whina ngalo e sau nomari ioe. Au ese le ai. Ua manu malo le ioe. Polo inga whawalawe tup whafosei. E whasisira atu le mamalu le Palemene. O tau meina nei le polo inga whawalawe tup whafosei. Mo le COVID-19 fuma leiva. E pei o le whamaunia e lana fionga. O le ao le malo. Tui mani whano wale toa swala vire lua. I lunga o le whautuanga le kapeneta. E pei o le tau e lalo. Mo le whatatia ina le laulau a fono. Polo inga whawalawe tup whafosei numero fits fuma le valu. Na mata fa maluina le tulas fuma lua i le taeao la solulu fa me lua o lua se ia uria le tulas fulu tasi lima iva i le po la solua su fitu me lua o lua tuina atu o ripoti a komiti fa Palemene Mua pe Palemene lua filus fulu lua pa lua filus fulu tolu numero tasi li poti el komiti su e whapitoa al Palemene i le pe Palemene lua filus fulu tasi pa lua filus fulu lua numero tolu fulu ono li poti el taun unga su enga e whatitau ele mata upu sala ngā ele loia sili e winga i te umu le whaai lua filus numero tolu fulu ono la whano whanua masuafa lua filus fulu al whalo alo lau fiong ngā ruenga laso taunu malo fai tawina o tulafono tau whaofi. Tulafono tau whaofi o tau taunga o tulafono so tanga vale leo leipa mga ruenga, lua o lua, o lona fai taunga wha lua. Fai lafo inga wha wau, mai laso fono lona lua. Tolpo tatu tau manga laso nafi, o lo sa noa le sus fono mo le tumalo palota o ano maa numertasi. La none tu le mai lau fionga tu malu, o ano maa numertasi mo wha wino lau sa noanga. Au fionga fonga fono tu atu mal fa lo pe mo sina ma no le titi lava sina fesidi tu atu ma mo le o te fa maru atu le sui malu salo foi o estasio sui matu o maota nei e le mfain tal no ina le no lewa pasia tato lafo au fionga il fon tlai na no tu la ia tu fa tu tope mai o mata upu ma nga fo ke ma ka wa ku pe ki kekelo leo e pe na o sina fam talanga pe fai no tu la ia tu fai fam talanga
ona le wa uma ona fai pasal na sina talanga pe fai ona o te pa fo i le tal sanga o alele se pe po tal sanga ni na wa ya lo fionga o te tal sanga tu le pe fo mo se no o te fa malu tu lo fionga sui mai le pa o lo fionga fo te te le tu ngai to ruai o lo ia le ava noa pe atu ina mali po te komiti nei ia na mo le ava noa ta noa mo fo le ava noa komiti e le foi na tu o le ava noa ia me se foi o a fia nem ta ia o le tu ina fo e ro tal tu susia ina ia tal noina ia ma lo fsilingia e for komiti ia le tu na mali po te mai fa mo le ava noa ia pe a ta liu mai ta to nga wenga pe fo mai con te le fa mo mole ono le vai la fionga te te le tu ngai o le wa fai atu sa tu mai le tal sanga o alele lo lo vino tal sanga nei o tu langa na ia mo meole ala mai la le fa i ku au tai ala mai la e le fa i ku au o tele lo le ma fa tono fa pa men le ma fa ia o fa tu se la foi o vai ke le ia o ke bakua i ko ngol mau ai fai fu mai le ia va Lau fionga fonga fono. o tele tele ina se simta Ma le fionga so tele nga yan ta upule usa no lau fionga ta ni ele ta upule lau fionga. Ai mo langa le sa no lau fionga ta ni ta. Bole mo fol la audian po. Ale kula nga malu al palmingi. Nga lau fionga sa ia i fa unha fai ma so fongo. Fa fionga fa ngi ko fionga fol la audian po mengi. Me ngi al palmingi. Ma malu al palmingi. E fol ia mala karsanga lau fionga kusa sui palmingi. Nga le la ua mai. Ale wala mo karsanga ma ua. o te so ele su ma ia se tu la vela o venga tu la ia malava foi male fa lo nei foi ta fo a mai a per file mo le tua fa to el ta au le ia la lau tal sanga na molia sai ia nga fa sala dei ia mani nga ta fa vesio nga mai o le to fi maria ta au va tu pe vai malu i lau fionga al fong lai ma va tu ma to fa malu si au dia lau fionga al fong lai ia to a pe le tai o ngalu o tai au ma le aso ia lava lau to fa se le ma con kamai ai o le tulanga le tula ngai lalo ka ko kula fo ko ma kula mai fa pele le mi ngau kula mai o se mingsta e fa ko fa be vesi ko ma fa to fi ma fa ia malia o sai mai o le se mai per sa nanga o nai na to fa mal fa to tanga fa to fi le mu volta ya nei e ma di sui o lua ia tau salaina le tau ana sanga tonu lo lua mi tonu te lua le sa no alta ya nei o lua le tau ia tau ai fa petanga fa mai o ele sala ko sili mo le abi ko fa tu le fa fa un fo ia vale die la fa ia tu per fa un fo tato to per ele fa ma dia sa soli tu la fono ia malia o ele wa mai fa un al mota tu ngolo lo mau ele fainga fie tu langa ia langa o lewa e sau noa ele le ma fau no fo ia ala le lo tu la yatu ia malia lo fionga minsta ia fai mali ia le la fai mali na tele ma fau fon fetalai ia ala le lo tu la yatu ele se fon fetalai fa tia le i fon fetalai le Ele matou tudo lá, já. Ela me foi oi pomma, TV. Ele leão. Já. Já, Maria não foi uma minsta, já, olha lá vai. Fai malu tato fai olha lá vai. Sai ma, mau pe tato lá papale. Já, fa malu foi tu fiona. Ia tato lava pale pe ma tato lava on sai vale lie tato sui se allo fa mai o sore vale ia o que cape na ma wa mio dela lewa fionga le fonftalai la le wingole o le suile e ai tono mot
atu la fo sau le sakingi ave fafo. Oi falu ina lafo. Ia. Sakini. Ave fafore. Suida. To fenga fo talai le ai ele fa penal fenga tato. O le te fai at. O le te sau noa lo fenga talai. A le sau noa mai min sta na ile le sui lea. O le winga ngalo tu lai atu malo fai at. Ai malele le fenga tal noses. A le te malele a. Ai sau wa fa punga le fenga. Al min sta la ile le sui lea. Pe le nganga na le no fai atu fa mon mole. Kusa mau. Tu mau lau to fa. O le fo atu to le ma fa le fong fitrai. E tali upu ia fai fa per fong fitrai. Fionga le fonga fitalai. Upu asi na vanoa. Tu mau to fa le fa fong Samoa. Tu fa vai tu la fa ke siano. Ia. Ia le. No fo la fa mai atu tatu Yo tau. e talo atu ka mole. Ma nei e io la forasanga la matanga. Taro fa ro ba au le tua. O lo tapua i Samoa. Taro atu. Tawa le ora ngango tu Samoa. Manuel tato fono. To fenga fo talai pe mo E io la forasanga la matanga. O le o tatu ai. Taro fa ro ba au le tua. o le fo le nganga na Kasi sui tua tatu bota. E te tolu foi. Ia, o le ua whatu tātou lafo mau whaluaina. Melea, ia, se o kako whapena. Ia. Ili e uma whai asu le kako ke whakai pēa ma tātou tataloa mo le angai luma o tātou Palemene. Akari le fo Melea, ia. Ia pe fa malu ru atu. Ni nei tai ao le. Fa fonga fo ele o fionga fong talai. Suine vai monga i tumu le ava. Tumu le ava le tu malo le nei. Ai nala no fai atu tala se tulo pa i mo tele nei. Ole ai sa no ala o fionga, ale fai atu nga upuia. I lalo le fa fonga anga le. Pe le nganga la na vatu ai fa pe fa la pa o papa le. Se leo le vai monga le nei tai ao. Ia fa mangalo le sui. Fa malal fa malu ru atu i la o fionga fong tale me se le o fionga le sa fa pito. Tu langa le nei tai ao e. Ile se le o se lunga se monge. Ona le a. Le na tatou to fa ma lei fua mai whanunga le lei. E mai whelua ai ma wa ai atu i nai tu. Ale ale mea leo a mai le nei tai au. O le futuru ai, ma le tūlanga e le. Mau eis tātou whelwhan. Le nau whapea au le tai au ne o le a mai. Pe whātua e tuai le lafo le fionga le. I le whongwhitalai po le a whais tūlanga. A leo a lafo le komiti. Le a le winga. O le whale leinga. Pe le ngangala nā. O le mau ai whais semanatu. Ai whamalu lui le o fionga whongwhitalai. Ma lia le sui mamau. Malia sui mamau. Fakali se umaro kala. Malia sui mamau. O le ale tūlanga o iai. E usta ia tele sui nei. E usta ia sui nei langa ia vai lo fionga. Iu ia lo fetau. Ia la. Fai ia lo fionga. Ia ma lo faftai. Ia tātou whapena, tātou te whenango lango mai, mea mamalu le tātou maota. Ia le uma le whaiaso le tua. Mea lea whamalu tua tsu mamalu. Lau fionga whong talai pe maua se wanoa lau fionga. Taruai e o le e tātou mta upu fuafua. Lau fionga, ona taluai ona le mta upu le i le to sea le fionga le sui le vai mau. Se fia foi o le whawhiangai o le vai mau, ma whalat, e leo manino. Au te tāsanga ina a whai o whinangalo le maota, pe ase lua su whai tū lae. E o le tāsanga wa lele o manino, na ona whatonu ai awe i whafo. O le, o tātou rafo tu mau mor silfia. E le e mo le asfono le nei, pauangia le asfono. Silfia su mamalu. Ia, o le o mawalo whinangalo sui whaleata numero 3, o mta upuna tu ina mai. Ia, o te whamalulu atu. E iei a vaenga o tātou tulafontu mau e te taunau ia. Tai peila o le whato ai mai le official fonftalai. Ia ona whaile nama stampi na. Ia, o le lai maua, na o le kopi na o le original ngā mai fonftalai. A o le kopi fo lai ave i le whasanga iai. E te tau ona ui mai le official fonftalai o ngā stamp lea. Ia whakaho mai leo li poti a tiau. Me le whamalu atu, lau whionga sui malu, o le process na o tātou tūranga wha. Peifo le tūranga le na o e le tāupuna tū mai e le sui o ngai maunga numero mo mua. Me le whamama matu i whapena, nei pia mai, ai o whainis tūranga le fonftalai le tātou te ui ai tūrafon tū mau, ia matūranga iai. Ia ai o mai lava le maota, e le whaina le o mai maota, me lea, ia le tūranga mai no, nem tāupu. Ia au te tūlai atu e te whafte iat, pe o lala le sa
tam fai atua e fia maua se malama la manga. Le lafa toa e u in tau tua o penga lau wha malama la manga. O la utua lalo, se e alo wha malama la malili mai. Le o le wha tope lau mai o lau wha tununga. E fia malama la ma foi matau, o no le matau te matau. E wha ngā solonga mai ngā mtau. Se tula mai lau whionga te matai pāne. Le la sa mai lau whionga te te tongai. Ia le mamlama matau, o mela le, au ke whamalulu o tue fo. Ia whaftai, alo lava, tō wha, lau whionga te matai pāne. Lau whionga te whangwhitalai. Le ia le whamanino ma whaasao alo mea. Ona, o le maua, whatulai mai ia le whinangalo sui o whaleata. E foi walangolango ia le a whionga le taitai o le tuangai. E a ngai, i se mita upu fō. E le o manino na mautali, a le ua whai a le pelafulafua inga, ma tua ina ai fō ia le nufua i alau mea. Le lau sao noa ia le whonga whitalai e wha malama. O lo tūla i atu, ona o lea tātia i le mauta i ala whonga, o ni whainga whaitu au. Lau whionga i le whangwhitalai man malu o le Palemene. O le mele a mai ea tātou tūla whantu mau. Ina ia puti ai ala o mea tātou te sāwali ai. Atonu o le nāua manino mai, ia le whionga le sui o whaleata o le eo, le mita upu fōu, le uali ai mai nei tai au. Le usau noa lau whionga. E wha ngā solo i tūlanga māsani. Tatou wō ia i lea. Pawhitai. Ia, malo whaftai, te tonu o leo manino o le mta upu. Le fo sau no wha mama lau whionga le Palemia, ia, tūlanga lawa le nā. Lo ia ia ala o mea u iei tātou tau whapenei, ia mai wha vai lawa i tātou tūla whantu mau. Me lea, ia, tātou maua wha mangaloai. Ne ia so ma, o a fo ni upu manitala, ia, tātou wha moi le tua i mauana tātou sosoane. Le ia se isi e tātou te tua iai, o nā o tātou o tua lava tātou te tua iai, mau ele tō mālia le maota. Me lea, ia, tātou whaauau tātou ngā ruenga, ia manu te leina le tātou whaamoi le nei aso. Ngā ruenga, le aso tau mālo, whai tau ina tūla whono tau whaofi. Tūla whono tau whaofi o teu teunga, o tūla whono so tanga vale leo leipa ma ngā ruenga lua o lua. Tau whaalua, whelafla fo inga whaauau ma le aso whono lona lua. Tōl pō tātou tau manga le aso nafi o sa noa suis whono, mo le tūmalo pālota wano a maa numero tasi. Ia, le avanoa ne whaawau sa noa ngala, lau whionga sui mar. Ia, lau whionga le whonga kalai. E foi le pai o le mauka. O sola foi langonga ringi kai au, usai foi male ulanga wale e mai. Ai whawhikai a ua kako mua i le kua ringi kai au e ala i le. Ua e kofilua le lenga whapōwhangua. Ia, sama i le sungalu ma. Ka ua wale. Le kua soifua maro kako wakapuia. E ka ua kele o ngā kako whakangisia le nganga pa ia o le kua e kemi uma. Ua o ia e ko file mu ai ia so se mafukanga. Lo se ainga, ia, ngu, a te fwoi malo. Ale mako a fwoi mai kau ma le ngofo aku ringi kai au. Ia ua, fwoi wa ese fwoi lo pepe le amakalianga o le kako mafukanga ma le kako fwongkanga. Ile koe kele fwoi se upu ale
ngai ku malo ko o le kula fongo mo le ai fo i se ngange o sa maku fa mo mo ka lo fo ya Samoa ma le mai ko mai yo ya la le o le maku fa o lo ma au le pa i o le ka ku mok fai malu ka ku fai ba Tau te whamali atu le sui mamalu, o leo a mai o na whai atu tala na fua. Te tonu fo o leo a toa maali le tatu maota, me lea. Ia, te tonu fo o fo stasi sui matua o maota. Ia, o tatu ngā ruenga whapena. Lea fo o wha o matu le se tala na fua. Ia, wha toa maali le tatu maota. Me lea, lau whionga sui mamalu, ia, e lea o lea nganga ia. Ia, e moni al saunoanga, ia, ai wa e maua mai o leo a umana whai atu tala na fua. Le fua o umana no o umai tuma tulanga uma ia le nganga ia fa nga soro tatu nga ruanga ni e ve foi lo tulai mai ma me to langa nga tatu ta me le te fa tu su malu ia le wa mai ale tulanga ia lo e tatu nga ruanga lo fai ia ma nga fa lo su mal o le ku wa ia ko le ava e ko le mangin yo ai il ka ko ngi ka ya se ama ka me ale ma ko ngi so se me fai ka umbe fo le ku fa kiri le umbe wa le ma ko ngi le ma ko ki le fai un ma ko ia se tu la mai le fiong al palmia tu mai lo fiong al palmia me la vale ai te na ngona e tātou te whelauto ai ai. Pea tātou le o ia lau mea o le whaangasoronga le tātou ngā duena. Nā wa sao no atu ia lau whionga i le sui. Mali e mea lau whina ngalu. Le ua whaangasolo le tūranga. A le mea le ua au mai. Le ua maa na oto e tala noa ina le mta upu lea. Le mwhai o na whai. O le ua abe le komiti. Ina ia lava sa ausi whai o le komiti. A ni moni mau. E ei le tātou taimi. Ai maria mai. Si whaau au tātou ngā luenga. ia pasalo sui mamalu le wa mau mai le nganga o le palmia pe fa no fa tuai lo e tatu nga luenga tu tele al tatu temi il tatu process le fatino e le fa pe wa o se taunga ia le ai fa pe nga sa wa mala mo le tua ia fa pe na sila committee sila Palemene ia me na me le tua me le o lo o lava matotoe le tatu fufuanga ma fa mo mo nem tau me le ia la fui o tatu fa mo le tua mo o tatu so swan me le la fiona su malu ia o tatu tu la fono le tatu tel no mo le tem ia ma nga fa lo amaro kalai maro sa ngoi ka foi le fiona kai kai al mo ka le fiona ma kai palmia va pe foi le fiona al fon kalai ia u foi aku le kengu sol ua sola foi manga le ngai malu kai malu e vidi la lo le ma ko ale mai kau la ka po mai lo kumalo o le ala foi le o ki kula ia puai o pu le lo o angi o manga ku e fai le ka ko kula fongo le ka ki ngei mamea ia la fa penga nga fa pa fala se fa moi io ai la o fiong al fon kalai tangi u ale lo ko ngi ka la le na fa vanga kai mi mo ngisi la un ale la unga la ngama ku mua ya frufi nganga ye le ka mo mori aku ngi ko malu le ka ko folang al mako kala ia o ke whaukuainga foi lau whionga le kai o ka kukuma, ka kuko ar kai, ka kuoi, whai ka ku wakungu i manguia, na ka puai mai Samoa. Ia, sanga yange la i o lau whionga male, pa i o le mauka, ia sa makukala lea, arofa mai lea kua ngei asu, pe on ka kua makamea lea kua. Ia,
O ke le ki o fo i le anga so se mea e le kua, e fo i male ali o le larolangi e, siri aku nga, kau mo fai e le peki le ngofo le lei. E al mea langa, e ba kele le ko fai, ya ke ka kou wale kapo inga mau samo. El mako kala le male ngang whalaro, lau fionga le whongwhikalai wha malu luok fo. Ya, o se kau mo fai ngā kulawa inga ia maua le kofi le mua le kako mauka. Ia, ma kai o masiasi li kapo inga samo. Kupulanga la luwa oa waka yao. Ia, el makukala le marangang whalalo mong wiangi yasu. Malo, whaftai. Malo, tofa, malo, saunua. Lufi. Ia, te tonua leo whafongo ma le toa al pa il mota. Ia, me se foi whafonga anga le tunu. Me le, ia, malo, whaftai. Te foi le soso ni mai. Ia, ina ia mua pia le toa file mu, mo le toa mali o le tatu mauta. Whangaso le pia tatu ngā ruenga. Whaftai mo lu sao, ni tai au. Malo whaftai. Ia, o le avnone stasi o sui. Ia, leo me te otu rewa, fo me sao. Ia, o paleta numero 4, leo to 4, mtua ari. Lo fionga le Fonotaga. Whaftai mo le avanoa neus ngā whono o wā. Pēna maua se avanoa e. Whalia e se manatu. Tu sai o le tatu tu la whono o e lo mamea ne o le mauta. Ia maule vi inga o le tua le mwhaion whaititia le leitai au manuia. Maua tatu iei whatasi ma lau fionga le Fonotaga lungo le tua le leitai au. I le whamanuina o lon swafu pa ia. Le whanene ina o le mamalu ma le matanga o fia o le tua. O le tua lo whawai ai Samoa ma le tatou malota wati nai. O le tua o le ami o tonu o le alofa muti vale. Ma o le tua e tatou te to manga iai i o tatou whamoe ngā uma. Lau fionga le Fonotaga ia fo ia tuia le vi inga le whanetanga. Ma le mamalu ato toa e le nofo ali i o tatou mtaisili le langi. O le tua lo o a fio le menei. O lo tau tolu aina i tatou. I o tatou manatu. Mo tatou langona. Mo lo tatou wala ulia ina e vema suisu fono le nei Palemene. O wasa moa mal tau ati na ino le tatou malo. Ina ia manuia. Kia o te o whatu lau fionga Fonotaga nei tai au. O te momoli atu le nganga whamalo. Alo le pale, malo le whatoatoa. Malo foi le on sa. Whaftai foi lau fionga le whaingofia lau ngā luenga. O le whafoi ina o le. Ma e foi o. Suis fono malo nei pa inga lon sfulfitu al Palemene o malo Samoa nei vai taimi. Ia. Manuia tele o fei valo filima. Wale. Tai. Pa whengai e male. Ngā luenga. E o te o wholo whatu foi lau fionga mai te Palemia. A fionga i ali minsta kabineta. Fionga i minsta langolango pa pe foi le matango fio o tatou whainga malo. E whapena fo il nei tu o vai le fionga te tai mal sui te tai. E sui mal umo nei Palemene. Ta poinga fo ia whaururunga mtanga luenga. Ia, malo lava whaftai. O te wha tulo wat fo le pa ia o ta poinga. Na fionga lea ma malu o tatou malo mal masiofo. Sui il fono sui tau fia, lo fionga il whamasimsili ma lo faltua. Ia, e whapefoi fionga il presidente, ali i mai tai il whamsnonga soli ngā tula fono, il whamsnonga whanua msuafa. Ia, e whapefoi le pa ia o tapo inga al tato tulu. Pa ia wa aingo tupu ma aingo nofo. Aingo ma aingo papa, aingo te whai wha. Ai alu songa tu muum pule i tu au ma la taua inga le tai ma le waa fonti. Ia, pa ia nao tatou tunu. Ia le mpangaloina foi le whainga malo tatou uso i sae. Tonga le kovansili ma le lutena kovana fa pe foi le
Pa ia whainga malo tuila manua. Ia le wale o wasua ma le vai whanua o fō mai tulangi. Sa ole ma sa le au mua ma le lau niun sa lua. E pa fo i whatui o le au wāto tō ma pa ia o le manua tele. E matua le tū le pa ia o lau whanga luenga tofi le atua. Le tāpua inga le au whaiti talo. Lo whanono manu le atua ma tāpua ia whaiwa le nei Palemene. O wase manui o Samoa. Malona lumana. Iona upu whai o malo. Ia, lau whionga Fonotaga. Tāpua inga se utu malo, ia. Tāpua meiam le manuia. Wha umatu le tātou mta upu le launga whaleata le tula whono. I le mta upu le sa karangoinga le tātou whono le asong fua. I le tusi el minsta, le tō whinga o tātou komiti o whatonu o tu malo. Ia lau whionga Fonotaga. O le tulanga i le tula whono e peona le mamene o le maota. Ia whaftai lau whionga le minsta. E tu sai o le tula whono. Mai waiei tātou tula whono au tū. Pe tai o tula whono nei wa luma mea nei o le maota. Ia o le toe teu teunga o le tula whono au tū. Inisi o mta upu o manatu le whainga malo. Ia meisa fo ilau whionga le minsta. E ao o na toe whaatulanga ai le leua uluma o le whaangasolonga o ngā luenga. Le vale lei. Ia meisa o le whainga luenga i le public sector. O le tu mua o te fia tau tala i ei lau whionga i le minsta. Ona o le wau mai tauina i le tula whono. O le a le tu ina atu i le ao le malo. O te whautuaina lau whionga i le minsta. O tātou tula whono umalawa. E pāsia le maotal nei. E te tau ona iei le sainia le ao le malo. And then that becomes law. Una vele am tula whono. Alo whionga e whaamaluina. Ma e ato whaina le aso e a matai on whaamalu tula whono e pāsia. Maota leo lau whautuanga lau whionga. Wa e whaifolinga mai a whaiola le o le ao malo e sainia le ao malo. Lo wina pe folinga mai i le processa fo le woi nei a le saini le al malo fo i mai lo e kapeneta fa sal lau lua vai aso pas. Ia, te fsosone atu sui. Ia, lo fionga. Pea le o tūlanga na e o le mena o le au te lenga pe a pasita tula fono. Pea o se vaenga o le tula fono e ei lo fionga minsta po ta ni te wa te seina al mauta mal fa fo me le tunu. Tūlanga le mal fa lo fionga minsta. Ia, waftai la vela o fionga le e busua fi fa la vlavi. Ai tu pese i a maile fina ngalo. Ia ona fa sa o tula ia te mi fa yerita la ngai tele foi. Ia, waftai lo fionga se ma we te mi tali mai e pe a mai va mo lo fionga ra tão fer pe. Ia, sa no lo fionga se mal. Lo fionga le Fonotaga. O le fatu la fonoina. O le sultol tau sanga e fa whainga luena ngaita. Lo fionga le mista. O te pole tele tūlanga leo le whaatula whanoina o le whainga luenga ina o te meiti e tai sultol tau sanga. O le atunga lunga ia tea. Ona o le teimitonu le tauna una ina ia aloma whanau o le tātou tunu. Ia o onga. E mai se ai. O le awhete e na il whaatula whanoina o le whainga luenga o le sfulu tau sang. Ma le tautua leo lo whai e aloma whanau. Il tātou tunu. I bātua ma inga. O lona winga. E el teimi lau whionga le minsta. O la whai aku ir kam kiki fo ile aloe. E walu meil popo e. E whai el whaalifu e me se longa kokong. O te le whautua ina wha tula whanoina o le whainga luenga. O tamaiti e sultol tau sanga lau whionga. E manino a lau. La umta upo e la whatupe lau whionga. Mal tula whano.
a fai a tilfia e malesi mea e ko kele ia fana o le tu e kingo ese e nga sfulu ko sanga e vai e kami ke rufu falu fu lima rufu lo ia la fa nga fu el vai nga le fe la ko nga luenga fe nga luenga ma fa ste na i fu te mi ia la fa ko pe lo fionga le minsta e o tu la fon o lo vai atu i le fatulanga inga mai tu la fono lo fionga le i maternity leave po la so finangalo ona fo e tu la fono le public service e foi paternity leave o tama wa o te mi ma tanga il tina ia ona livi le ole tama fo e so soanile se malo si fo il tina ia ona fa penale ona te fo ingalo tawana ye se paternity leave pe fo fatulanga mai le public service act mo le public sector lo fionga mo le falo lava ia ono o maile i overtime ma le whawhainga luengainga o tātou tangata lo fionga le minsta ia o le tele lava nei tu la fono e tu ina mai le mauta nei ina o i o le whaalelea lava tu langa le whawhainga luengainga o tangata ia meise le va whenga iai o ngā luenga ia meise foi le whaamuta ino o ngā luenga i konkalate me whapena e leo matawina foi le te winga le tulafono ia o te manatu o se anganga le leile ua au mai e lau fionga le minsta o nau manatu e leo la iai nisi mta upe fia langa pe a o te me lau ili ai le tato tulafono ia e moli atu le nganga whaftai lau fionga ele minsta e tu sai fo nei tu la fono ma lo fo I whaftai ia o tapo inga o tatu tumalo ia leo uma na whatofala il tatu tumalo le songfua le fontanga il tatu tumalo il tusi le na watu il minsta ia o ke loa a whaalongo e minska ma kwa me ia il fonga il tatu tumalo uio lea tatu tuli lunga saula ia ma le sui malu se tu lai mai le finga minsta la le ka u lo sa no mai lo finga minsta o tina to mai tai le ai talo la vai le uso fai pure le o ai ngal mata pure o lo sa no mai mal tato tu la fono le e a fo lo tal noi o le tal sanga tu la vai na ia tai pela o sa no ngai le a fo le tato tu la fono le o lo tal noi ma fa lo lo fionga bon le o mai lo fionga sui mal whaftai o whamtalanga le watu le maota langa la whafonga mai lo tu malo o le o fai atu lo tu malo e ala atu le Palemene le o le o uman fail tato fontanga e su sai o tu sil minsta e o e la fo o ye fin ngalo le tu malo mai le ye se sui alo i o fast no le tu malo ne la fo o uman o atu le sa tau wa ia ma fa malu atu le tu malo ia le o uma ia mea malo ni se me ko pisa o ia mea ko mai per ko miki ia fale ka ko melfa me le ka alo si le ko malo ne mangu ia tatu fono ia malo sa no ia whaftai o questa si sui tu al mauta ia malo mo lo sa tatu tu la fono ia mesefu ia le fa lo me foi mal comiti al presidentao ia le watalia le lo fionga mali tu malo tu se le minstana na vatu wale anga ilu mo tatu fa me moe ia malo whaftai sa no ia termine stasio sui ia watu fo mai sa le sui mtua ia ana lo fino mo lua lo fionga ai ono tire ngafa mal fa lo mo le atu le nganga whaafitai lau fionga o whetalai mo le a manota a ua to ina mai le ne usu ngā whono e le fiu e tauna nā le ta mai moa i o atu lou lo ngutu ma le afi atu le mota e whangu mai pe le loto ma le nganga lau saunoanga a mata le nei fono.
ina ua e te talo i le atua e whaaftai alo nā ngale lei malo nā lofa. Le atua ua tapule i lo tau soifua, ma tau pule lo tātu ola. Le ua fuai le neita e au mātango fie. Le ala whai o le tunu, Samoa i ona wheau mo na ngā ruenga. Whape nā se le ngona e. Atu le nganga whaaftai. Le ngona le nganga whaaftai saunanga. Awa e tātou te whai ai se sae ma se sifo whealama e tātou te anga iai. O lo ia ao le atua mea uma o lo tūso i fua mo lo tātou ola. O ia na te tātou sa ina. Tātou wheau ma tātou ngā ruenga. O a foi o tātou o tau whinangalo mo tātou loto i mea tātou te manatu iai. Ia so ia. O ia ni o tātou whasilis o tātou manatu. Ai a tātou talitonu le lofo le atua. E le ia seisi o tātou e ato toa. Nā lona malosi, ma lona whesoasoani mai, manuia ai whaiva ma tiute. Mole atu le nganga whaaftai la o fionga. A lo le tō wha. Whaaftai le. Tai te whono le whaato toa la o fionga le whongwhetalai. Le whaingo fiere le ngā ruenga. E le tonu foi, ia. O lo au le atua ma la o fionga. O pa ia o le so e le to e. O te le yeso leo. A foi whonga mai a. Se o tu maloa na lo finu mele lua. Ai o Samoa, pa ia lava e mai de mamau e o ali whavavau, le tunu tofiki. Wa, ta oto au se ia mai moana. Ha tu lo tuai pa ia le mote le o fionga, whongwhitarai e meisele, fionga le tamaitai Palemene. Alu fo i o kapineta ma sui mamalu le nai tu. Minsta langulango e ava pe fo i le. Pe o le nei tu le fionga le. Tai o le tuangai ma le sui tai ma whaipule. Ia me se fo i le pa i o le. Tātou mawhitanga le nei tai au. Na fionga le. Whai lau tu le fono ma le ofisa. Le to e tele fo i se langona. Le to e tele fo i se manatu i pawao lea ia iana i vaenga e. Fia langolongo suai ma fia vatuai se whautuanga. Ia awa saunoanga mātango fia le pa ia le mota wata oto nei lo mea. E tu sai ma le nei tu la fono. Ia malo whaftai, tai la fionga le minsta e le tāpina ina ma o le tu la fono, le whātura i mai o nei tu la fono mātango fia. Ia le ia seisi la ngona, le anganga lea, ia le maitau atu, o le sila mamao ma le maai a wale manuia la teleo. Ona i o tātou tangata whai ngā ruenga ma. Fo i a tina e ma. Tūranga i pisinisi. Ia wale a tina e no si o tātou watunu. Ia me se fo i ona i o tātou ainga. E ia seisi o ngā te tono me umo o le tupe lava. Whai ngā ruenga o le tupe. Ngā lurua le tupe. Ia lea whaftai whaatūrangana. Ia o lea wau mai e toe suia inisi o waenga. Ia, a tono e leo se fisuia inga ngai tua, le fisuia inga ngai numa. E moni e toida ngā whaapitai lau fionga le. Minsta e pau ane, le vaenga e fia o iai sa mātou whaamatalanga, le tulanga lama leo le. Tātou ngā ruenga foi lea wha mai taimi. O le me moni lewa ia, lau fionga le whongwhitalai e. Ua whaalongolonga ama le tutoa le tele o le mātango fio, so si o le tō whaamale. Fina ngalo whaalia o le neimu tau. Ai whapena fo i o na langolongo atu. Io, mai teimini nei o lo a whaatia le tātou whōlaunga o no whaamai. Ia, tali tonu o le ia seisi e sili o na mo mia. Na i tātou ainga o na i se leni. O whaamoemoenga lea o le tele o ainga lea o iai. Sa le mai temi lea au whutatu lei mai le malosi o le COVID. Mai temi o le asuma liu turanga wapena o sa. Sa au tua i le leina. Tua i le leina i le Postini Uni.
e tala vo sia tupe mai whanau. Le winga lau tala, e isi lo matua sa i uluma. Eo, tua le leina. Le leina, te loe lai titi le malai le iluma. Mi sanga le malai. E le ta le valu ni tai au, e le ta la. Eo, ta sili na tu langa o te loa, wa tili e ura vave le pepesi le whama. Eo, o tupe ia mai fafu. Ma leina umi ia sa tu ele tunu. O whalongo antu luma le tina lea. Whai telefon, tua le lenga. Tala noi se andama mai. O whasoa mai New Zealand le seneti. E mani tala lo matua. Pau le upu no whalongo te. O le nawa uma. O le nawa uma le tupi. Hau whalongo te. Te rei rola po le tala lantama. Ai pau le upu no toi whalongo tu ei. Ia whaftai. O te toi usu mai whula tai au. E se le mana ia. Se le mana ia. O le langona fia wha moe fafu. Wha nau o ngā rue. So ni mai. Lua o wha le lawe talu atu. O mori mau o te tala no atu atu. Ono le tūlanga lea. E lewa le. O lo ai. Te lea na lima vai. Ala e. O i fafu. Ngā rue. Me masani ai. Fiu e tau. Ma la au e mai whai sa whanga le whalua. Ale taimi le. Whanau le. Tasi ale tāra. O le taimi. Tā le taimi o lewa le sa whanga. Le whisiringia le sa whanga e watu. Toa le lei. O mai ma le fia. O lama le nā. Lau o fio. Lau sunga. Whai ale lei. Ai. E se le mana ia. Whai fia. Whai wa lava le whasoa. Le mātou whalsa. Te leo sa e se ale lotu. Pai teimi. Ai sea. Le se tupe whai mea le lotu. Le sau. Ta mā. Turi mai. Umoi nao tawaiti. E hale mai teimi le. Le se me misio le. So i fua tau tua le kalesia. Whai mea uma. Mai whia. E aranga lei mai o tātou whanau. E o e whai ngā ruenga ma o e tau le fuala au ma. La fo mai tupi. Mōri mauna au te tala no atu. Leo ngā. Leo o ma ua. Ma sāng noa ni sui ma. Whionga fōle. O lo iei whawhita auri o lo tau fōfō. O lo iei whawhita auri o lo tupi whawhu. A whai ua malu awhi. Le numero o tātou tangata i whawhu. A e whai e se toa whāpe, se toa lima ni mea e. Whale e tonu ai me tau leanga ia. Se o le whawhita auri me whai o na fō. Whawhita auri me whai o na tau e fō ia. Fō le whawhita auri. Ona lea, o tu atu, e wa ai le lau tele o le tunu. Wa ai le manuia. E le ea vane le nango mate e tasi, e a fia ai le manuia o le tunu. O le nei vai tei, so ni ma. O le anganga le nāna o ma whionga le whonwhitalai. O le whawhita auri, o tātou, o le soifuanga mo le o langa o whawhita auri. Tātou te whea ngai pēa. E lui tau lo to zo fu mo tanto wala ai tanto le ma fai alo no fu fa tau la wa mai tanto ele tua e fe ngai mo fa tau e su ero fa tu mo tanto te tonu ya te fa mo le ese me fe ngai le tua le nganga le nana wo fo ai ba ai le manuia le la tele le tu ai tau fai ora o lau whionga Insta. Aoni o tātou whai ina I mea o whai ngō fie. Tofi tātou e le tua I whiau ma ngā ruenga. Tātou tāpena ma sauni ma whātou tua le tua e se me whai ngatai le tua. E ia le nea ma noa. Tula ia tula o whionga whetlai. Wha maruru atu pe asara e se sa upu.
Au matamata na po le fionga le minsta so fo maloloi. Yo le tadia ina o me alofa ma so sani mai tunu e fa. O le ale winga o le mea na o mai lo loto. Sa ili fo fo fa fitau. Se ngai o tatu o tunu o mo fa ma. Yo le wa ia na po. Alo fa fitai lo fionga le minsta so fo maloloi. Yo so sani ale tua. Tamu whainga vai al tangata. E pātua tua. O le sau fuanga le nā. E o fo i tangata whainga ruenga i pēra whai atu. Sa wai anu, ni tai au, le whasara launga i lungo le. Whainga tu whainga. Se tasi o tina. Wha se fururu aso. O to e sea mai rona a inga. No fo mau whai mai e whainga ngā ruenga. O le nes. Tau tua wā tangata wā fia le whama. Ara tu mai mana ato foto a haru le lo na inga. Ai si on to lua me siana fa na to lua. Fam talanga na le sawa. Yo. Le o ma ua fila ngalo fa dia. Nisio o fa ma nyanga. Nisio fa so swani mo tangata. Yo. Tu la ngam tele tu tala normal fa lo. Sila ya ila o fio ma ni sta e o tu la fon. Yo. E le fa ngo fie. Le whaingo whie le tātou tunu uma o lo tau tua le au ma le pō. A wāle tau mo whainga e rangarongo sua le tātou. Si o tātou o tunu o si o tātou o tunu e. E le to tele. A lua se rau wafi. Fua i a tunu e tele la langi me tūlanga lo ia. Tau wā le tātou sila ma māma sila toa. Le patu ai le whautuanga ma le tua lalo. Ia. Wa te so sani mo na yo tātou tangata ia. A tai a ele fionga le minsa so i formaloni o le sa no na pe lo mo ta pena le pepa. Ia tal sia. A lo fa tai ni. E fa to ma si na ma wale. O finga venga. O fionga le minsa o isnisi mara nuia mle. O le si va henga lo te fia so sani tuai pe a o pe fona sa no ali so sui o le tulanga le o alo mo fa nau fa nga luenga ina se furu man tau sanga o te loa e ta le fia ngai a le tau sanga le wale au mai o le furu tolu tau sanga la o fionga o te talo atu le nei tu malo ta ilo ai a se tulanga e fai foi me fa fitau li to tono e fai o fe fenga lunga fai me fa fitau ai me sel tanga tai ona nga lunga la fa fe ona la fa fai nga lunga nga lunga la tu ya a me fai ia ne te ua stemio na isa no fa mal me mati ai pe tu langa le na a o na ma sani le ai tupe o to nga e chile to nga tausanga le ai ava fela pe ale la stupe le to fenga lunga ral me mo ale fai o le alu le onga e o mo ye ni si fenga ta mo si fa fitau yo e fai o le va o tamo titi mo le ta to fenga lunga ale va fo o tamo titi le sfurto to sanga mo matu e ia fa fitau le tu mo ya e lo se tupe pe pelo i matua alu ngoi ya so ina merna e tupu ai ave matanga te matua o masani i winga o le fepe fais yo sulanga na la o fionga le fo fetalai o fionga minsta ya upo le tunu le sua sel lolo se popotas yo a fo fai vai si ya le se fai vai ato to sa mātou tala e whapena. A tua lalo ma tamu whai atu. A whai tau ane ailo o whinangano. Ia, ia le tua. A le mātou talo. Ia, so sani mai le tua i le whionga le minsta. Mai se le whionga le pusiri ma le palmetanga luenga. Ia wale tātou tula fono ina ia ta pue a tili. Ia ma wha ato toa nisi vaenga. Ia, te leo nisi vaenga pe o no whai atu, na o whionga le whongwhetalai,
Ia lea o sa noanga pa ia mota. Ia tatu. Pa pena o tatu. Belo asu fatas. Ia va tu o mai. Ia wani la ngona mo manatu. Ia te wali tatu fa mo mo tatu wanga iluma. Nga luenga wa sa moa mane. Se manuia. Ia fo mai leo sa matu leo. La mo fiunga le fo talai fa tai po ta po inga se tu malo. O lo fa fonga mai nei taimi ia a lo ta po i fa taile e ngā rurue ia sa uni fo ia fa ia o tu papa ia wala la tu waso le sa tina ia a manuia le tua ia te uto mai lava i fa le tua fa pengainga ma ia o ai i tina ma te tua ma ia fa manuia le tua ia o lo tu so i fu la le mo le malos ia awa pe au manga luenga e tantu ai lu tatu nu ma inga ma ma luenga le tua ma nu tele lo to wasa a tai lo fionga so fu ma e monuia ua fa malo sa no ma le foi la fionga so ma malu ma ya na lo finu mo lua te ton fo le wa ma o le fionga minister lo sao me se ale tau fo nei tu la fono ia me se ngalwenga fa vai tai me lo ngalu ia no fa na o le tino ia ma lo fa tai ne la wa ma o le lu nganga ia wa la vale manuia o ruma tatu ainga ia me se fu tatu tino me le ia ma lo fa tai mo lo sao ma lo le fa soa tai fu mo to fa ia o le avnone stasio sui o tatu mota tatu fa o tatu ia le o mai te watu le wa tu lai mai sui o si umo ia ono po tu an se i lota ia lo termine lo fion sui man taimo lo ava no lo fion ta lai wa va ko la ka ko kai mi ka ko malo longa e ko ia le umi foi se fa talaga e ata lo fa tu lo fion le fo al mota fiogale mai tai palmia mai se malu kapeneta o mista lago ia apena foile tai tai nei vaenga male sui tai tai ia sui mamalu al Palemene o tatu us fono fatasi nei tai au ia fatalo fat volta po inga Samoa na fionga mamalu leo malo ia man masiofo sui o le fono sui tofia man faltua ia male pai o Samoa tupu mai tamali fai launga le usonga tu mo pule tu au mala tau i tu ai ngal tai malva fonti e mai se o le fai ngalu pai ale tua o feo ia tala lei o lo tau sino le poleola ia wa se monuio Samoa malona fai ngamalo aftai lo feo ngal talai tu la ia tua malava tu lo foile fa fo me Samoa ia sa le ise manatu e faise se manatu le tu la fono pitai wa to wa sungia foi mata turo e taeo ono lasu au pola tino a le se afi ele lo foi se galwega ai o moano fata o totina vaenga lea mo le tatu taeo lo fionga le fongfatai fetalai o le mavaenga te fai ono ma le sa pai a luka ngā tei fale sisi la fala tiu la afa a luka ngā tei fale sisi la fala tiu la afa a fisanga le matangi sisi la afa tiu la fala mo le fa malo mal fa tai lo fionga le fongfatai
whawhetai whamalo. I le whaingofia ngā luenga. Whawhengai malau whionga tau whawhoina tato Palemene. Whamalo o le taloa ia maua pēr tō wha. Whamalo tō wha mauma le whautu tangpoto. Te tau ave ele maota mal Palemene Samoa. O le nganga ngai watu aile. Tua lale lo whionga whamalo le on sai. Whawhetai. Lai whawhonga mai Samoa, ia. Tātou ngā luenga tātou o mai ele Palemene nei. Tātou te ngā lulue, mo le manuia Samoa. Samoa atoa. Wāni o tātou anganga, whaitu au, whata oto. Ako wawai, le manuia Samoa lo kele. Le lau ke mo le goel whawhikai man whamalo i lo whionga le miska e ongol pula whongol gei. O le ua ka oko whingalo, sui mamalu al Palemene. O manginga foi malu lama me maia sa iei foi se malgaku. E foi ia se manatu le kula fongo. Pau alvaenga leo ki koe fia wha mafa pea le kula fongo leo le kako. Le tatou tangata ie malanga I fafo. E lesi se tio. E au ngai o tupele mau mai. Tele ainga o manuia. Lei ma se leo moli ma winda le ati na o tele o ainga. Se le ni lo mau mai. Pei fon sa no le tele o sui. Tatu mai to winda le manuia. Ai o te lang la winda tu la fon pe tau mai. Pau ale e iai vaenga le lei. Le lei o ninga luenga. Fa vai te mi lo fai. E tau le vatu o walom whanau. E a ngā lulu e mai. E fsosoani mai. Le ati na o Samoa. Ma o tatu ai. Ai ai foi la ona. Winga e onga ia wa alia i mai. E ona mai te wina. Ia vaenga ia rotu rei mai ei. Ia mai sea o vaenga ia te maitai. E tupu mai ei e whese se inga I ainga. Ungali in whanau. Ia mai se foi o le masa atu o le. O le atamai, o le brain drain lea. I tangata e ata mamai. Ia o nau ai fia maua le se le ni vave ma le tele. Ia o vaenga ia lau whionga le I minista ma le tanga luenga. Tanga ia nei vaenga o mai I makua whaka oko le lei. Nga ia pungi ki ai ni vaenga e. E a whai ngai ka kogu. O le la masa o maaku le malosi ngei. Ia o le alei fo ingi se e ngā luru inga a inga mwhakoanga. Whai ngā whaiva meu fwoi whapeka. Alo mau ai le aki ngā kakogu. Pea le vaenga le lau whionga le miska. Ma lo whawhikai. Le fo vave a mai luma. Vave ngā penga. Kako anga iei ile mawe o ngā manguia Samoa. Lo whionga whawhikalai. Whawhikai mo le avangoa. Si. Pau ia ngā I mea ua. O kula ia kwai. Wa koe se whingalo ma se mga kone ngai kumalo. Ia manguia lau whionga. Ia manguia Palemene Samoa. Manguia kapo inga Samoa whawhitai. Palo sao noa whawhitai le sui mamalu. Tasi fo sui mtua le maota. Mai le tu malo si omu ia whawhitai mo lo sao. Manaia le whasoa. Ia te tonu fo lewa maua le le whionga le minstalo finangalo. Me le whawhitai soaswani mai tātou tūlafono. Ia o lo tampei te pue o walawa le manuia o le atuno. Me le malo sao noa. Ia, tatu e leo tātou tonua le teimi o le tātou malolonga o le tae au. Ia, o iei nisi sui e whawau tātou saunoanga pe a tātou te liu man tātou malolonga. Me le whatati ese ngā luanga whanau au, mo lana malolonga le tae au masani.